Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tus na. Hnub no ces thuam tau ob peb hnub tas no ne, ces tsis tawm video ne, ces hnub no kheev ntsis ne, ces kuv yuav mus ntsis yuav si ne, kuv mus ntsis yuav si, kuv mus tshav txiv dab pheej moo yaj ne, seb tsis tau ib lub hlis ntau nim no tsis mus tshav li, seb nim no nyob li cas ne cov phooj ywg ne. Ob peb hnub no ces tsis thov zoo, ces tsis tawm video li ne, nyob khoob xwb. Ces hnub no ces kuv yuav mus ntsis yuav si ne, ces li cas kuv mus saib seb nim ho dab tsi ne cov phooj ywg ne. Saib ne, pab caum caum kuv hab pab txhawb nqa kuv hab ne, kuv xav mus. Tam sim no ces tuaj txug tim txiv dab pheej moo yaj lub tsev ne cov phooj ywg ne. Caum kuv mus saib ua dab tsi ne, ntev ntev tsis tau tuaj tshav ces hnub no tuaj saib seb lawv ua dab tsi. Peb mus saib ne, peb saib ua dab tsi cov phooj ywg ne. Tau qhov ntev no tsis tau saib nim yuav tau ib lub tsheb mos taus zoo nkauj li no cov phooj ywg ne. Yuav tau lub tsheb zoo tshaj ne. Tsheb zoo nkauj li no ne. Yuav tau ib npus rooj tog zoo li no ne cov phooj ywg ne. Sim nyob seb puas zoo nkauj ne. Nyob hauv dej, nyob nam tsiua li no ne. Cov no tsis yog rooj tog muaj nyiaj, rooj tog muaj nyiaj mas koj tseem muab laim tiv tshaav tiv neeg, tsheej nas tsheej xyoo los nim kuj zoo li qub li no ne cov phooj ywg ne. Zoo nkauj kawg li ne. Npus zoo tshaj plaws ne cov phooj ywg ne. Ua nyob lam cua li no mas kaj sab lug, tsis qhuav sab li ne cov phooj ywg. Zoo nkauj. Nyob tsev tsis nyob lawm. Qheb cas qheb ne. Muaj zus cas? Ntev tsis ntsib ua dab tsi ne? Ib leeg xwb. Mus zus cas ob peb hnub tav tsis tau. Ob peb hnub no khaub khaub thuas tsis thov zoo, tav no tsis mus zus li, tsis pum koj tsis zoo sab. Hnub no tus seb kom no tsis. Tsis los li. Nhìn chung mạng máy này. Nó về nhà nó ở dùng máy ở nhà này, nó online shop hôm qua đây. Nó mà nhìn tự chỉ nhau rồi. Nó có một cái, một cái, một cái, một cái đi. 3 giờ trước. Ib plag me mas ua nkauj. Tiv kuaj. Neb tus lub máy quay ua. Kuv tsav, kuv tsav lub Sony. Ub, nws mas zoo, ces kuv xav quay rau kuv zaj no tab tsis tshua sab hauv. Ntag no lub thu loj tag tag na, tsis nyiam. Mus npaj kuv thu ib zaj tshaj. Lub yog tias yuav muab koj no tso cia. No tas kuv mus thu zaj. Hnub no tsis hlub los tsis ua cas, tam tseeb hu cov nkauj qub xwb nws thiaj saib tias. Tag no, ntxuv rau no. Nyob tshav ib plag, qhov tuaj es tshav ib plag peb mus. Lub li koj laib tsis puas nyiaj dollar na? Tsis thuav tas tsis muaj xwb. Tsis thuav tas tsis muaj, tab me dua xwb. 15 lub ntawd mas. Hnub no ua tsi mas? Koj tseem thaij movie los koj tsis thaij na? Thaij los. Koj tsis thaij. No nyob ib vaj tuaj ces kom ib vaj coj noj fawm. Nyob ib plag pheej yuav ntim fawm no. Thaiv kuv thaiv. Seb niag theej nkauj tias ces kuv lawv niag theej nkauj. Ib nas tus Hmoob ib vaj. Ob hnub xav nas tus Hmoob na. Ob hnub nkauj mus xwb ne. Tsis mus saib me nyuam ib hnub mas. Koj Hmoob zoo li zoo nkauj them. Koj Hmoob me nyuam ntag. Kuv yuav kiv txwv tuaj. Noj txwv tuaj. Tais ncu no, lub tseg no tais no. Tsis nyob ces ib no xwb. Ob hnub koj mus koj muab tso ntag. Niam tais, niam tais ncu coj niam tais pab ntsuab peb hnub no. Muab rag tau chais mas. Chais muab rag chais, muab rag. Yus sab kawg tsis tau saib kuv, kuv tij ne. Tej yog tsis tau khoom xwb tsis dab. Koj seb me nyuam muab rab ras koj txav seb qas me kuj. Nyob kev ua num xwb, nej tsis tau tsam kuv peb hnub tsis muaj li mas. Nyob kuv ib niag no. Koj muaj tej qhov koj mas koj nyob koj thiaj tsis pum qab ua dab tsi li. Tsis qab siab mus ua no, ua no, tuaj rau txoj kev nco koj, tuaj rau txoj kev ntshaw koj. Yog yus los tsawg tiag. Es koj ni, koj tshooj haiv ni, hlo mab teej tsis tau. Tseeb ha. Koj tshooj haiv hlo mab teej tsis tau. Los a, mab teej tuaj los a. Ntsis mas, ib yam pab txiv kuv zais nyaj. Los. Koj los li tsis tuaj los yog cas no. Mas pib muaj yog yim twg ces yog muaj twg los los ne. Lub địa chỉ li koj ne, thaij ib địa chỉ los lên rồi nhưng họ không giải nó mình chứ. Có phải tại là không có đâu. Los tab ib yam puab tsi ntim rua yim no. Los tab sis lim tsi ntaiv xwb no hos. Ua li ces tuaj hnoos puab tsi.